Or on était alors en pleine Renaissance, et le roi chevalier, abdiquant l'espérance d'éclipser Charles Quint de vainqueur de toutes parts, l'aveuglait du rayon des lettres et des arts. Et peintre magistral, savant et philosophe, ciseleur de carreurs et ciseleur de strophes, stimulé par son or versé partout à flot, émerveillait l'Europe et faisait au héros oublier qu'il était le vaincu de Pavie. Mais, comme les splendeurs de l'art charmaient sa vie, un jour, François Ier apprend que son rival s'empare des trésors du monde occidental et rêve d'y fonder une seconde Espagne. Alors, tremblant d'émoi, le nouveau Charlemagne, qui convoite une part du continent nouveau, dont la splendeur lointaine éblouit son cerveau, tourne son fier regard vers la plage bretonne et du doigt indiquant l'opponent qui rayonne. Qui veut se dévouer? S'exclame le grand roi. Et Cartier, devenu notonnier, répond: moi. Sa parole donnée à l'orgueilleux monarque, le moderne Jason désertant une barque que la Manche versait dès longtemps sur son flot, équipe 3 voiliers au port de Saint-Malo. Et parmi les plus fiers caboteurs de la côte, brunis au même vent et grandis côte à côte, recrute les marins qui doivent les monter. Avant que de partir pour aller affronter l'immensité des eaux et des forêts sauvages, Cartier dans le lieu saint conduit ses équipages. Et là, devant l'autel, où le lourd ostensoir flambe dans un nuage odorant d'encensoir, comme le soleil d'or rayonne dans la brume, que la mer fait monter de sa vague qui fume. Il implore avec eux le maître souverain. Et tous ces matelots aux poitrines d'airain, tous ces aventuriers qui n'ont courbé la tête, ni devant les puissants, ni devant la tempête, au signal de leur chef, s'inclinent tout tremblants, sous l'absolution d'un prêtre en cheveux blancs. À quelques jours de là, toute voile ouverte, au souffle du printemps ridant les ondes vertes, où l'aube secouait sa crinière de feu, les Mérillons, la Grande Hermine et le Courlieu cinglaient le cap à l'ouest, acclamé par la foule, dont les cris, dominant les clameurs de la houle, se mêlaient au vivat du canon des remparts, pendant que les gabiers, sur les verts guépards, d'un long regard voilé d'une larme furtive, embrassaient le granit décroissant de la rive. Et si quelqu'un, le soir de ce départ béni, se fût attardé, l'œil plongé dans l'infini, au bord de l'océan qui réprimait ses vagues, il aurait entendu vibrer des lambeaux vagues d'un vieil ave dolent que la brise de mai apportait par moments du lointain embrumé, où Cartier, entraîné vers des plages nouvelles, venait de disparaître avec ses caravelles.